Hello, aji tu kheti jai ase. Moi ekla jabole ase kheti te. Rasta bi sabi, rasta toh rangkang rangkang ase. Eman rangkang te jabo. Ghas khan ase. Kheti jaina side sapha kuribo. Khan bukhi ase de. Thang dikhai dibo de. Oh, chi, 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 chi. Etu ase thang tu. Uff. Aji bi bishi dhup ase. Dhup te habi grass khan sapha kurile bishi bhal hobo. Etu pra grass khan phat phat muri jai na. Side sapha kura time te etu pra side sapha kuribo. Gorom hoa pra half shirt lagaisile, eman sun burn kuri ase ami la hath te. Rasta te tak bi kheti te toh kamchari long shirt lagabo. Camera sai sai na last te pa koina giri na. Kheti te punchi na piche te kheti bi dikhai dibo aro kot jaga sapha kinika sapha kuri ase manu khan toh ali sapha kuri tai ali sapha kura la dikhai dibo piche te sun sabi toh aya. Nokobi. Etu pra ali sapha kura la bi dikhai dibo aro ki ki bijon khan laga la bi dikhai dibo de. Etia toh rasta te eman hi loi thakibo, rasta te video loi thaki kena camera te sai sai na birai na ami aro ki ki pathor khan bishi ase chutu yate toh dangor khan chutu khan